Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Miqghoe taf jav jeq nae, iqbax pyeuflar ghoer ngar yashaq ngae, Miqyaer nae jawrganq ka-ir. Noeqmaq dov-aer lawr baq gar jeq, Miqyaer urler kuirluf heuzir lafkhoer, nuinoeq shaqcoer lar-aer ngoer ngoer jawrluf, ngaq-euq zir taef yashaq lar, tiq ghaq taef ngar mr banq taq lar, daefluf lof-aer noeqtmq har jir maqjav, cawqdeuq nae taef aryamq jir taq, uir-awr ngar ghae jawrluf aqjir deuq lof-aer, mq khoertav yawmof nya, maeqnan gar-ir shawq-a lar, noeqpar-awr ngaq-euq lar, ngaq saflar zirdeuv Sanqpaq Miqyaer nae jawr pae mawrnya. Or, Miqyaer-euq yawshaef lof-aer, nuima lof-aer maqcaev khawf ni, tserkanq lof-aer byav mawrnya. Zir, juqghoe deuq lof-aer yawluq ngar, shaqzanq jeq-anr irluf daefzir-anr par-awr nymr nar noeqpov lar taq, Yeqsur-anr ghoe gaq ngaq-euq zir-anr anaeq, ngaq-euq zirdeuv dawqtawvluf, nawq-anr taef ngar aqmyanluf anaeq, nawq bawqhanq lafkhoer yawjawr navluf jawr mawr. Or, geufmawf lof-aer bipyeuf ngaq-euq zir-anr anaeq. Ngaq-euq zir taef yashaq lar, tiq ghaq taef ngar mr banq taq lar, daefluf lof-aer noeqtmq har jir maqjav, cawqdeuq nae taef aryamq jir taq, uir-awr ngar ghae jawrluf aqjir deuq lof-aer, mq khoertav yawmof nya, maeqnan gar-ir shawq-a lar, noeqpar-awr ngaq-euq lar, ngaq saflar zirdeuv Sanqpaq Miqyaer nae jawr pae mawrnya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, kakhof-eu ghaq daefle mae laer mqtav ghaqkhaer tsawrhaqzaq-anr cafgaq le-euq garkawv mae. Yawmuiq-aer narhaq geuf-awq de. Mqtav ghaqkhaer aqsurghaq-anr cafgaq le-eu nga laer aernar, yarpeuq yarlaev-anr uqcif paw yawr-anr lofluf-eu yawr boyaq deuq jawrgar oe-awr cafgaq le-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef byale-euq mae. Meqsirya daefle mae. Kakhof ghaq Yeqsur daefle mae. Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq mawrner kov-anr daefle mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq laqkhaq caerduq pyeuf mae laer aernaeq le-euq mae. Cafgaq le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr povmawr nyani garma toeqmaeq naeq le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 8 hawr-eu 20, yawhuiq 2 yawnyir 8 hawr-eu 20-anr keuvni hawsher. Mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu yawr bo-eu tsawrhaq tiqdeuq, yarpeuq yarlaev-anr yanr-anr bobo-aer uqcif khawf yaf-euq mae. Tiqmir-aq, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawfmaf jawrgar dovle-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf jawr-eu tiqjawq byale-euq mirnae, aqyawfmaf guv duidui ir-euq mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf gharduq laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngar nawmaf-anr cafgaq le-euq ma. Iqnan Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Kali daefle mae. Aqyawf daefle-euq sarkir heulof-aer jav taef-a. Yaqnanq-anr buloq lof-awr mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-eu gar nawmaf yamawr taef-a laer aernaeq-euq mae. Teungae, mqtav ghaqkhaer teughaq jawrgar, mqtav ghaqkhaer bafmaq purjeq-aer ja pyuq ni dovle-awr, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer, cardawq carcar-aer heulof-aer jaceuq-eu mae. Mqtav yawgor-anr jawr-eu Miqyaer, baoq yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Mirtsaq tsawrhaqzaq deuq lafkhoer aqyawf nuikhanr shir-eu deuq-anr nuisar ya-eu jeq ghofluf-ur laer carcar-aer jaceuq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq mq-anr dav ghofler dzeur ngae, yawr bo yaq deuq tiq ghaq tirghaq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer nae aqduimaf-anr aernaeq laf-eu lof-aer, aqduimaf Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir haw kar-eu laer aer-awr haw-ir ngae, Maqli-anr Yorsaev-anr khawf mawr-awr, yaqnanq-anr khawf mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-eu gar khawf yamawr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer aqyawfmaf haw-ir-awr yamawr ngae, yaqnanq-eu garkawv aqcawq-anr khawf jamaeq naeq-eu mae. Yawr bo yaq deuq aer gar kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf yan duidui ler-euq mae. Maqli-aq, garkawv khoer dawqtawvluf juir uiq taq-awr, nuima lafkhoer sharnoeq sharnoeq-aer jawr-eu mae. Yawr bo yaq deuq aqyawfmaf nae kharya gaq kharya mawr-eu dawqtawvluf gharduq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq carcar-aer ghof-ir-euq mae. Aqyawfmaf-anr mqtav ghaqkhaer nae kharaer naeq-eu lof-aer yawqjeq navluf pyeuflar luf gar aqyawfmaf yamawr duq yaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali daefle-euq gar mawr baebae-eu deuq, yarpeuq yarlaev-anr uqcif paw khawf yawr bo-eu deuq mae. Saqyaq yanqyaq pyeuf-eu yawr bo yaq deuq-anr mqtav ghaqkhaer aernaeq le-awr, jeqhuq bimawr baebae-euq mae. Teumirnae heugar hawngae, Miqyaer-aq, saqyaq yanqyaq-anr ghawqshaq gaq-eu mawrlar-euq mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 18 hawr-eu 19, yawhuiq 4 yawnyir 18 hawr-eu 19 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ngaq-euq khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu laer aqyawf ngaq-anr tserdov-euq mae. Paftaq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-awr, myavbaef deuq myavnuiv mawrlarni, bikhaeq-eu deuq yalaw-ir ni, dawqtsaf dawqjawr mr-eu gharduq aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae. Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu arkhof keuvlar taq-euq garkawv ngar caqgaq gurgaq le-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Heugar hawngae, Miqyaer-aq, shiqshaq jir paw khawf, saflar paw khawf, shaq-eu tsawrhaq yaq deuq-euq gharduq smrmuiq muiqlarni Yeqsur bidaef le-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, shiqshaq jir paw navmaqtser saflar paw shaqjaeq mae. Saflar paw maqshaq-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae Yeqsur daefle-euq-aq, saflar paw smrmuiq muiqlarni naef nae paftawf taq-euq iqbax-euq smrcav-anr puirpyaeq le-euq mae. Teumirnae Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr iqbax nae paftawf taq-euq iqbax-euq smrcav puirnaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 9, yawhuiq 2 yawnyir 9-anr hawsher. Miqyaer-euq yawshaef byale-euq mae. Yawbo zaqdeuq jawr-eu tiqjawq byale-euq mae. Miqyaer-euq garkawv heu aqyawf huiq-eu garkawv mae laer bisiq mawf-eu mae. Meqsirya daefle-eu mae laer bisiq nyani, yawshaef tiqkhav-aer aergaq cafgaq le-euq mae. Yurdav tsawrhaq Meqsirya daefle mae laer aertaq-euq gar-anr mawrmawf-eu ghawqmya yarkhof dawqkeuv laf-eu mae. Tiqpav na deuq mawrmawf mawrmawf-aer noeqtmq noeqtmq-aer maqya mawrni shirbyov jir-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 15, yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer-eu, nawr khawr-eu zaqmiqzaq nawnyaf yawkaq tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Aqyawf-euq zaqdeuq khawr-eu nawq-euq zaqdeuq aqmyanluf tiq ghaq tirghaq muir taef-a. Aqyawf-euq zaqdeuq nawq-euq uqduq nawq pyaev-awr, nawr aqyawfmaf-euq aqkuir kuirnuiv-anr tov taef-a laer, Miqyaer arlawr khoermawr-anr aernaeq-eu mae. Arlawr-euq uqduq nawq pyaev le-euq ghaq Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali daefle-awr, Saqdaq-euq uqduq-anr nawqle-euq garkawv aertaq-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 7 yawnyir 14, yawhuiq 7 yawnyir 14-anr hawsher. Heulof-aer aertaq-euq mae. Shawrjaev ni ghae-eu zaqmiqzaq yaqguq tiq ghaq aqnyir piler-awr, aqli tiq ghaq ciq-awr, Ermaqnoeqlar laer myanrnaeq taef-a laer aertaq-euq mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-eu laer aer-eu mae. Garkawv heudeuq-aq, Yeqsur maqdaef le minav-aer 700 khof dzaeqni ca ngae nae aertaq-euq dawq, Yeqsur Kali daefle ngae byanlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae aertaq-euq dawq heudeuq-aq, Yeqsur Kali daefle ngae byanlar-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 21, Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 21-anr hawsher. Heu-aq, kakhof ghaq Yeqsur daefle-euq aryamq keuvlar ngae, mqtav ghaqkhaer Yorsaev-anr aernaeq le-euq mae. Aqyawf aqli tiq li ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer myanrnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqli teu li-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr iqbax lafkhoer kakhof dovnaeq taef-a laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, arhu baqnae Miqyaer nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr nae bi aertaq-euq dawqdeuq byanlarni, Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq-anr daefle-euq mae. Baeqlaeqhaeq meuq-aq, meuq meuq yaq tiq meuq mae. Yawrbo zaqdeuq uqcif paw yarpeuq yarlaev-anr yawrbo luf-eu Baeqlaeqhaeq meuq dawqpae mae. Ardzaeq-aer maqkaq-a. Yawkawr kawr-aer irkeuv nya gar boluf-eu mae. Teumirnae, aqyawfmaf yawkawr-aer irkeuv-awr haw-ir-euq mae. Teugar durni, Yeqsur aqdui naeq-aer ghawqmanrni kaq gar jawr-eu maqngeur-a. Aqdui-euq dawqpae jawr mae. Nawr aqyawf-anr khageuf nar, nawq-euq nuima-anr yawkawr kawr-aer jawr urlar nya mae. Ghaqkhaer yawhuiq 17 yawnyir 26, 27, yawhuiq 17 yawnyir 26, 27 lafkhoer-eu tsawrhaq tiq ghaq or nae mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr aqyawf nae baetaq-eu jeq pyeuf-awr, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr byan taq-euq mae. Aqyawfmaf yawdaef yadaef-eu aryamq khawr-eu jawrduq-anr ardanq bae ngae nae laeqhmq taq-awr, toftsaq jivtsaq jir taq-euq mae. Miqyaer-anr lafsawv sawv sawv-aer povnar, sawv yaq-awr povmawr nyani, khoerlof-aer baetaq-euq tiqjeq pyeuf mae. Khoerlof-aer aer-eu khawf, Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf naeq-aer garmanr kaq-eu maqngeur-a. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 6 khawr-eu 10, yawhuiq 10 yawnyir 6 khawr-eu 10-anr tiqpov hawsher. Jan-eu baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joeler-eu garkawv Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Mq khoertav aqsurghaq davler nmr laer yawqhar yawqha taqnarhaq. Khoer-aq, Kali-anr sheuqka laqler gar aermawf mae. Shir-eu mir-ov khanq-anr aqsurghaq yaqka-ir nmr laer khawf, yawqhar yawqha taq narhaq. Khoer-aq, Kali-anr shir-eu mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-ir gar aermawf mae. Aermawf-eu dawqtsuif heulof-aer mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nawmaf-euq dawqpae jav mae. Nawmaf-euq maeqluq khoertav jav-awr, nawq-euq nuima lafkhoer anr-eu mae. Khoer-aq, aqduimaf dawqmaeq maeqluf-eu jan-eu garkawv khoer mae. Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer sarkir kamq-anr Miqyaer nae aqyawf-anr shir-eu gar bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar, kakhof-eu jeq ya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu mirnae Miqyaer-anr tsaqler canler-awr, aqdui sarkir kamq-eu mirnae aqdui kakhof-eu jeq ya-euq-aq, Yeqsur Kali-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, tiq ghaq-anr-iq maqbi cawv-ir mawf-a. Saqyaq yanqzaq deuq maqaer, smrmuiq zaq deuq maqaer, sanqpaq deuq maqaer, dawqtawvluf-anr Miqyaer gaq-awr kakhof naeq-eu gharduq Yeqsur daefle-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 2, 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu khoer-aq, Kali baqdanae mae. Aqdui-euq iqbax taef-aer maqngeur-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Daefluf-eu tsawrhaq deuq khawf, yawqha gharduq daefluf-eu jeq maqbi pyeuf ni, aqyawfmaf-euq gharduq shirdan-awr ghofdaef lar-eu ghaq-euq gharduq taef-aer daefluf-eu jeq bipyeuf ni, dawqtawvluf gharduq aqyawf shirdan-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaq tiqpav na deuq noeq-eu lof-aer, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq maqmr byanni nyinaq-eu Miqyaer maqngeur-a. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi luf maqbi ser mawf-eu mirnae, dawqtawvluf iqbax noeqpov noeqpar lar-eu gharduq aqyawf orluf mae. Aerkhawf, aqyawfmaf or coer maqdaq coer-eu arnan keuvle taef-a. Teungae nan-aq, mirtsaq heu arsaq saq-eu aryamq keuvlar-eu mirnae, heulof-aer pyeuflar taef-a. Miqyaer-euq arnan-aq, smrkhoeq tanrjoe oe-eu aqdui maqsiq-eu lof-aer keuvle taef-a. Arnan khoernan keuvle ngae, tersar yawkhav-aer manrlar-awr mqbyov-ir taef-a. Nanrma bala aqguir dawqtawvluf puivbyov guirbyov jir taef-a. Mirtsaq heu hawr-eu mirtsaq heu khoertav kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf bipuiv dzaq byov jir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq sher. Mirtsaq khoertav kharjav-eu hawr-eu nanrma bala aqguir mq dawqtawvluf byov-ir jir-eu jeq mar-iq, aqdui aqgar jawr-ir paq nga. Aqjox-aer sharnoeq te. Garma tiq kanr danr-eu taefmae. Yawawq mae. Tov-aer mar-iq aqjeq-aq, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu jeq mae. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, nanrma bala mirtsaq mqmaq jav gar aqgar jawr-ir nmr. Maqjan-eu deuq jawryar tiq canr jav mae. Shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma mae. Nanrma bala mirtsaq mq maqjav gar aqgar jawr-ir nmr. Maqjan-eu deuq-eu jawryar tiq canr jav mae. Shaq-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma mae. Teugar maqir mawf nar, Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur-anr jan-eu maqngeur nar, buq-ir-eu garma maqpar danr mae. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq nawq-euq jawryar-anr mqmaq maqbyav ya-ir yajawr ni jan-awr noeqtsov taq-euq tsaq mae. Mq dawqtawvluf, nanrma bala aqguir dawqtawvluf puivbyov guirbyov jir-eu Miqyaer-euq arnan khoernan tiqnan-aq, maqkeuvle-aer maqghae nya-eu mirnae, aqyawf-anr jan-awq. Tiqnan-aq, yaqkeuvle mae laer Jarlif lafkhoer sarjax aertaq-euq mae. Yanr-awq, Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur yadaef le-euq garkawv khawf, aryar khof ca ngae nae heulof-aer yapyeuf lar-awr, heulof-aer yadaef le mae laer Miqyaer nae Irsaqyar-anr aernaeq taq-euq lof-aer, yawqjeq navluf pyeuflar byanlar jir-euq mae. Nymq-mr maqbyan lar-euq tiqjeq jav nga siq. Aqjeq-aq, Yeqsur yaqkale ma laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq jav-a siq. Aertaq-euq mirnae tiqnan-aq, yapyeuf lar mae. Teumirnae, yawqjeq navluf povlav parlar, yawqjeq navluf pyeuflar duidui-eu mae. Tiqnan-aq, myavnuiv yawqnuir navluf aqyawf-anr yamawr mae. Jan-eu deuq maqaer, maqjan-eu deuq maqaer, yamawr mae. Aerkhawf, maqjan-eu deuq nar, siqbuir lanma-anr tae anr-eu mae. Jan-eu deuq nar, mqtav nymr-anr yarzir bijawr ni sheuqdav lef-eu mae. Yanr-awq, maqyanr ni yawdaef taqdaef. Jan-awq, maqjan ni maqlaeqhmq ni taqjawr. Miqyaer-euq dawq-anr jan-awq, maqjan-eu deuq-anr Miqyaer aryamq biftaq mae. 1 Termorseq yawhuiq 2 yawnyir 6, yawhuiq 2 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr bifdan-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer kakhof mawf-eu garkawv aryamq tsaqlar ngae, bisiq bimawr le-euq sarkir pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr povmawr nyani garma toeqmaeq naeq-eu mae. Yagaq-eu taef-aer maqngeur-eu yamawr ya toeqciv ni, khoergar khoertu jawr mae laer marjawv ni mqtav ghaqkhaer yawbo zaqdeuq jawrgar oe-awr aernaeq le-eu mae. Yawbo zaqdeuq mqtav ghaqkhaer aernaeq le-euq dawq-anr jan-awr ir ngae, yamawr-awr ya toeqciv-awr uqduq yatanq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer yawbo zaqdeuq-anr aerduq naeq-awr, kakhof ghaq-anr bimawr-eu lof-aer, aqdui khawf kakhof ghaq-anr mawrnya ni, aqgeu gar aqgeu tu yapov-ir nmr. Tiqgar-iq taqpov-ir. Yawqha-euq jawrduq-anr jawr-awr noeqpov noeqpar-awq. Aqyawf nawq-euq dawqpae jawr mae. Nawr aqyawf-anr maqhageuf-eu taefmae. Hageuf nar, aqyawf nawq-euq nuima-anr jawr urlar mae. Nawq naeq-aer jawrle-eu gharduq mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, maqtsaq maqdawr-eu yawqjeq navluf-anr aqyawf tsiqshawr naeq ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngaq-euq dawq gaq-awr larghov pannaeq laf-eu, aqgeu ghaq-anr maqkaq, ngar jawr urlar ma laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12-anr hawsher. Aqyawf-anr khar khageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar nyani, Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr, aqdui gharduq Yeqsur nae iqbax bipyaeq dzae-eu mirnae, noeqpov noeqpar nar, Miqyaer zaq pyeuflar nya-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur aqgar jawrla laer pov-ir-eu maqloq-a. Yawqha-euq jawrduq-anr jawr-awr, noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr khageuf-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Khoerngae baqanyaf, tiqghaq tiqghaq maqdzoer ler. Khoerngae baq, tiqghaq tiqghaq-aer caedzaq-eu, paerlar-euq jeq dawq ngae, maeqboe maeqlar kawr duini, tiqjawr-iq maqtsaq maqghoe le lawq nya. Iqnan keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr mawr, ngaq-euq nuinoeq nawq-euq nuima parlar shawq. Ghoenya-eu jeq dawq ngae, maqcae maqpaer ler nyani, iqnan taf nar laqtsaf maqpuir ni ghoe ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ghoer-awr nae gaq yawq de. Yeqsur aqyawf aqdui-anr gaq-eu lof-aer, gaq-eu lof-aer, Yeqsur-anr mawr ngaq-euq nuinoeq, nawq-euq nuima paqlar shawq. Ghoe nya-eu jeq dawq ngae, maqcaer maqpaer ler nyani, iqnan taf nar lafcaf maqpuiv ni ghoe ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ghoe-awr nae gaq yawq de. Yeqsur aqyawf aqdui-anr gaq-eu lof-aer, gaq-eu lof-aer, yawkawr kawr-aer, yawkawr kawr-aer narhaq dawq ngaeq ngaeq-eu taq tae, nawq-euq nuipae dovle gar yawkhav-aer zanr. Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu aqdui-anr maeqya-eu jeq, iqnan aq